Malɛ ci Kuɔth lar yɛ malɛ kɛ jɛn thaa mɛ ci ben kä yɛ mi mɔri ni Rebecca. Ba ruacni Kuɔth ma kɛ ba lat, kä banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Ci kɔn cop kä Thursday, bi kɔn lesson dan mi la kɔn a lat, bi kɔn lat walɛ. Ŋa̱rä jɛ wee ci Kuoth cɛ ti jɛ kɛɛl kä ci yop ni ti ci wä mɛn walɛ. Gɔaa kɛn kɔn wä nhiam ba kɔn ci ruac Kuɔth mi tɔt. Ɛn a pal kɔrɛ jɛ wä kɔn Yecu Kritho lɛn a tɔ la gɔaa din kɔ ci tek ni kɛɛl. Kɛ kɛn ni ti ci wä mɛn jɛn thaamɛ. Gɔaa din jɛn ji̱n Kuoth a ŋäc nhiam kɛ ŋäc jɔk, jɛn ji̱n Kuoth a yom nɛy, jɛn ji̱n Kuoth a bo̱o̱th nɛy. Gɔaa din ci ni nööŋ rɛy thaa ni mɛn tämɛ. Kɛ bi ni ruacni kɛ bi ni kɛ bä lat. Gɔaa din käm ni ŋäc yiëëdu kä mɛr wi̱cdä, mɛr waŋkä, kä ruac kɛ bä lat kɛ. Ɛ kɛn ŋä luäk, ɛ kɛn liɛŋ ti bikɛ wä liŋ ɛ kɛn kɛ luäk. Tɛn kɛl ɛ gaat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Ruac ti wä cɛ ti mɛn ciɛ lat. Kɛ ɣöö ci cäŋ du jɛ thiak kɛ ɣöö bi luny jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɔaa din go̱n ɛ mi wi̱i̱ ben bi nɛ jɛ kɛ ɣöö te nɛy ti cuŋni kɔ kä kɔr wɛdi kɛ ɣöö bi nɛ wä kɛ ci kɛɛl. Kɛ ɣöö gɔaa din thil mi dee nɛ pa̱a̱r kɛ cäŋ nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Gɔaa din go̱n ɛ ɣöö ci nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci nɛ cäŋ nhial gɔaa din ci nɛ bi luth. Kä bi nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bi nɛ päl, bi nɛ guic wä nɛnɛ thil mi te thi̱n. Gɔaa din luäŋ nɛy kɛ ɣöö bi nɛ ja̱ rɛydu. Mi ni nɛy kɛ riet kɛ thuɔ̱k. Kɛ yiëëdu a bä rɛyda. Ti ci ti diaal cudu gat kɛ yɔ̱ŋ gɔaa rɛl. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth, banɛ ben rɛy lesson adan. Kɔn te kɔn kä lesson a bi ŋuan walɛ. Lesson a bi ŋuan cɛ sign de cɛ gɔr. Kɛ thuŋ lini cɛ lat living the law. And then kɛ thuŋ nuɔrä cɛ lat ciaŋ kɛ ŋut. Te kɔn kä cäŋ dhiecdiɛn, cäŋ dhiecdiɛn ruacɛ kɛ cut. Cut ŋu banɛ rɔ thiec. Ŋu la cut ɔ? Cut ɣöö mi ci raan lät kä mi jiääk, bi lät kä mi jiääk. Cɛ mɛn ca lar kɛ Old Testament ɣöö waŋ kɛ waŋ, tet kɛ tet, kɛ ji̱th kɛ ji̱th. Ci raan ji̱th ŋok, bi ji̱th ŋok. Ci raan tet töl, bi tet töl. Jɛn cut. A jɛn system te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ, cɛ kɛ justice system, a jɛn system. Ɛn ɣöö ci duɔɔr ci ɛ lat, ba lät kä ji̱. Ci kual, ɛn kuël tëëkɛ punishment dɛ mi rɔ̱ŋ kä jɛ, ba lät kä jɛ. Hal banɛ rɔ thiec ni wä ni cut. Ɛ duŋ Kuɔth kiɛ ɛ duŋ waa, kiɛ duŋ gua̱n jiäkni. Kuäran ni Jesus mëë cɛ ben, ci kɔn jiök, ci kɔn luäk. Ji̱ ram mɔ dee kuɛn kä ji̱ Rom. Ji̱ Rom ciökä 12, verse 14. Di rɔ nyɔk kuɛn bä kä Deuteronomy ciökä 32, verse 34. Kuäran ni Yecu cɛ lar ɣöö thilɛ cut. Cua ɛ cut. Cua ɛ cut. Jɛn i̱ ŋän la cut ɔ. Jɛn i̱ cua ɛ cut, cua ɛ lät. Cɛ wä cut ɛ duŋ Kuɔth, ciɛ duŋ ran. Cu kɔn luäk. Kuoth cɛ lar kä Matthew. Cɛ lar ɣöö mi ca ji̱ pat ku camdu, rin amɔ wi̱ni ku cuecdu. Mëë wa jɛ käp ni kä garden wun Gethsemane kɛnɛ jaakɛ. Mëë cikɛ ben kɛ safe ni. Mëë ci Peter mëë yɛ kɛc nyienyɛ, mëë ci ji̱ dhran ŋu kɛ safe ŋu cɛ lɛl. Cɛ nyɔk loc thi̱n. Cɛ jiök thilɛ cut, thilɛ ko̱r. Kuoth ɛ jɛn i̱ cut ba duŋdɛ. A promise mi ci kam thɔŋ kɔn juɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n, cɛ lar ɣöö cut ɛ duŋdɔ. A jɛn i̱ bɛ col. Mi ci kɔn i̱ ca rɛy ruacni Kuɔth. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɔn i̱ kɛ ɣöö banɛ mi gɔaadɛ banɛ jek. Cɛ lar ɣöö ci mi gɔaadɛ cɛ jek already. A cäŋ lät ni mi gɔaa. Mi go̱o̱r ɣöö bi ciötdu jɔɔc, mi go̱o̱r ɣöö ba ji̱ liak, mi go̱o̱r ɣöö bi ka nhial, mi go̱o̱r ɣöö bi ŋut te di̱t. Ti diaal tɔ mi cikɛ jek lot ɣöö ci reward ci jek. Ɛn reward bä cɛ rɛ kɛ jɛn cut. Cɛ rɛ wä mi kam kɛ ji̱ dee ji̱ col kɛ mi gɔaa kä dee col kɛ mi jiäk. Cɛ lat ni kä muc luaak Kuɔth. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn mi lätdi ɛ cäŋ palä ji̱n. Cɛ mɛn cɛ lat ɣöö mi palä wee duel gäk duel. Cuɛ nyuth nɛy diaal ŋän ɛ palä. Cuɛ nyuth nɛy diaal ŋän ɛ thikä. Ala ɣöö lätdi jɛ raar ba kulɛ ɣöö ram ɛmɔ tëë yiëë Kuɔth mi di̱i̱t, ɣöö ram ɛmɔ tëë nɛn, ɣöö ram ɛmɔ tëë nɛn. Ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Nyin kɔn diaal ti lät kɔn kɛ la kɔn ka lät raar. Kɛ ɣöö di go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɔn liak kä banɛ ruwäät banɛ jɛ jek kiɛ banɛ cut banɛ jek. But cut mi ca ka̱m i̱ raan. Thilɛ cut Kuɔth thilɛ gua̱a̱th ciɛ ku thuŋ jek already cɛ lat bä kä Bible. Mi go̱o̱r ɣöö ba ji̱ liak na kiɛ go̱o̱r ɣöö ba ji̱ praise na bi jek. But thilɛ cut dɔ̱ŋ bi Kuoth ɛ ka̱mi. Thilɛ muc bi Kuoth ɛ ka̱mi kiɛ thilɛ ruwäät bi Kuoth ɛ ka̱mi. Kɛ ɣöö ci ruwäät du ci jek kä na. Cɛ rɛ mi jɛn in go̱o̱ri ci jek. Cɛ wä cäŋ thupä ni muc. A jɛn ɛ tit camdu a jɛ cɛ ŋäc kɛ yio̱o̱di ci thop tɔ lut ni ŋu. Lut ŋuɛni duɔr banɛ lat kɛ secret. Ci kɔn bi la raar. Ala ɣöö nyuuth kɔnɛ kiɛ ba nɛn nɛy diaal. Cɛ rɔ lot kɛ Kuoth. Cɛ lar ɣöö kɔn ci kɔn a bi moc kɛ mi bɛc. Ci kɔn a bi harm, ci kɔn a bi moc kɛ mi bɛc. Cɛ wee di̱ŋ Kuäran Kuoth cɛ wä nhɔk gua̱n tɛɛr. Kɔn te kɔn kä ɣöö i̱ päl gua̱n tɛɛr i̱ cuɛ lät kä mi jiäk. Kuoth cɛ lɛ lar ɣöö nhɔk gua̱n tɛɛr. Kɛ gua̱n tɛɛr cɛ ɣöö nɛnɛ ɛn cut raan mi cɛ nyier bä nyier. Mi cɛ lät kä mi jiäk bä lät kä mi jiäk. Cɛ lar ɣöö nhɔk gua̱n tɛɛr. Mɛ la kɔn a lät mi ji̱n ram mi gɔaa lɔŋ ram mi ci lät kä mi jiäk. Bä pälikä. Bi jɛ pälikä ɣöö thil mi bi lat kɛ jɛ kä bi jɛ go̱r bi jɛ päl rɛc bä. But Kuoth cɛ kɛn jɛ kɛn step more. A jɛn nhɔkɛ. Ram mi nhɔk i̱ tëëdi, ram mi nhɔk i̱ go̱r bi jɛ nɛn, go̱r bi ruac kɛ jɛ, go̱r bi jɛ moc mi gɔaa, go̱r bi pal kui̱dä, go̱r bi jɛ lät kä mi gɔaa. Is it easy? Thiakɛ. Thiec rɔɔdu thiakɛ. Kuan rɔɔdan thɛm rɛy ŋäthädan. Mi kuk car tɔ̱tɔ̱ni. How far you are? Ni̱ni di ci cupni? Ŋuamɔ. Mi tini kɔn la kɔn a go̱r ɣöö moc kɔn rɔ ji̱ tɛɛr bä. Ala ɣöö dɛp kɔn na bä kä cɔl kɔn rɔɔdan ni Christian. Instead ɣöö banɛ ji̱ tɛɛr ran banɛ kɛ nhɔk. A jɛn gua̱a̱th la kɔn pek ŋäthädan la kɔn a thɛm kɛ jɛ. Mi ci raan i̱ yɔr, ci raan i̱ humiliate, ci raan i̱ guic jiäk, ci raan i̱ ŋuɔ̱r wɛy, ci raan i̱ pat. How is your reaction? Kurɛ restrain, kurɛ käp kiɛ kuc rudu. Sometime la kɔn luäŋ ni ɣöö dee kɔn rɔ da rut, kɔn rɔ rut kɛ ci kɔn bi lät kä mi jiäk. But luäŋ kɔn ɣöö banɛ jɛ nhɔk. Ɣöö banɛ nhɔk ram mɔ, ram ci kɔn lät kä mi jiäk. Your enemy. Mi ci thaani jɔɔdu kiɛ mi ci yieth jɔɔdu. Ram mi ci lät kä mi jiäk jɔɔdu. Kuoth jiö ri̱i̱r rɔɔdu nhɔkɛ. Bɛcɛ kɛ ri̱ŋ. But kɛ rɛ yiëë kä cɛ bɛc. Kuoth cɛ lar jɛn nhɔk gua̱n tɛɛru. Kä pal kɛ kui̱dɛ. A jɛn pal kɛ kui̱ ji̱ tɛɛru. Kä mi pal raan pal ni ɣöö you wish him kiɛ you wish her a good thing. Yani pal kɛ ɣöö bi mi gɔaa bɛ tuɔɔk rɛydɛ kiɛ bɛ tuɔɔk dhɔrɛ ram ɛmɔ. Cɛ wä nhɔk in thuɔk. Nhɔk in thuɔk, nhɔk in thuɔk, nhɔk in di nhɔk your enemy. Kɛ ci jiɔ nhɔk your enemy. Ciɛ nhɔk mujamala kä ciɛ nhɔk lɛc. Ciɛ nhɔk kä biɛ moc kɛ smile kä biɛ moc kɛ kuän kä bi ŋu lɛl, no. A jɛn the true love. Kiɛ nhɔk in thuɔk. A jɛn tëëkɛ forgiveness. A jɛn ɛ merciful. Ɛ merciful. Ɛ merciful kä nɛy ti ciɛ deserve. Kɛ ŋa̱ni kɛ your enemy. Does your enemy deserve your love? Your enemy rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di kɛ nhɔk? No. Cikɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di kɛ nhɔk. But a jɛn the true love. A jɛn kuɛ forgiveness. Kä jɛn ɛ merciful. Yani jɛn tëëkɛ kɔc lɔaac kɛ nɛy tin ci nhök. Ci nhökdu cɛ rɔ̱ŋ kɛ kɛ. Tëë ni ti ci nhök du ci rɔ̱ŋ kɛ ram mi ci lät kä mi jiɛk la kɔn la ci nhök du ci rɔ̱ŋ kɛ kɛ. But jɛn ni nhök thuɔ̱k in ci Kuoth ɛ kam kɔn. A jɛn ni nhök du. Nhök thuɔ̱k. Ana pɛlɛ kɛ. Kä bi lɔcdɛ kac. Kä ni ti ci nhök du rɔ̱ŋ kɛ kɛ. Tëë ba rɔɔdan thiec. Ba rɔɔdan thiec. Kɔn ji̱ Kuɔth. Ti lat di wä nɛnɛ i̱ kɛ kɔn Christian. Ca wä nɛnɛ ko bi raan nhɔk. Go̱r wä nɛnɛ bi puɔ̱nydu bɛ li̱w. Ala wä death to self. Cɛ mɛn cɛ lar wä ŋän ci li̱w ci lɛn ŋuɔ̱n ŋän rɛydä. Tɛn Jesus tɛn jɛ rɛydä. So kɔn question ci bä nɛn tämɛ. Dɔ̱k kɔn a ŋa̱c di wä nɛnɛ canɛ li̱w. Canɛ li̱w rɛy puɔ̱nydan. Dɔ̱k kɔn a ŋa̱c canɛ li̱w di̱t rɛy puɔ̱nydan. Kä ɛn true love wä bi raan nhɔk. Why ɛŋu kuɛ wä bi ɛ ŋa̱c wä nɛnɛ i̱ ci li̱w rɛy puɔ̱nydu kuɛ ji̱ involve. Kɛ ɣöö lia̱a̱ rɛy puɔ̱ny lot ni ɣöö ci bi ca̱r kɛ rɔɔdu. Kä nhɔk in thuɔ̱k lot ni ɣöö bi ca̱r kɛ ram in dɔ̱diɛn mi te other side of the table, ram in te nyuur kɛ kädu. Kɛ ɣöö bi li̱w ci bi ca̱r kɛ rɔɔdu. Tëkdu kɛlɛ attitude du cäri kɛ tha̱a̱k kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Cärɛ mɛ la wa ŋa̱k mɔ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ ya yuayɛ. That the point du ciɛ forget ciɛ duŋdu thilɛ mi lät di. Lät di jɛ ki essential bas ci rɔ car bä. So this is a true love. A jɛn nhök in thuɔ̱k. Nhök in thuɔ̱k it involve wä nɛnɛ bi puɔ̱ny bi li̱w. Wä puɔ̱ny mi wä li̱w ci bi diɛɛr kɛ nyin puɔ̱ny ci bi diɛɛr wä bä rɔ kok bi. Ɛ bä puɔ̱ny bä lɛl nɛnɛ ɛ bä nɛmɛ lɛl bi tip kɛ lɛl nɛnɛ ba wä ti tak kɛ ŋän ni ŋɔk kuec kɛ ŋän jiɛk kɛ ŋän kä mɔc kɛ ŋän humiliate tɔtɔ. I̱ kɛ ŋän kä mɛ mi caŋ kɛ ŋän jiɛk ti diaal ɛ ŋän ɛ ŋän ɛ ŋän. Ɛ kä ŋän ni kä mɛ ka̱n a la lär ɛ kä ŋän ni mɛ ti nɛm. Problem ni kɔn diaal mi guic kɔn kɛ kɛn diaal. La ŋän ɛ te thi̱n. Ɛn mi kuc a nɔɔcdɛ ŋän. Ɛ cäŋ a dhuat ɛ kän ŋä la lär ɛ kän ŋä lɛl nɛnɛ ɛ guic ŋä piny ɛ kɛ li̱w ɛ ŋän. Kä ŋän mi cɛ li̱w nɔ mi cɛ li̱w ɛn ŋän mi cɛ li̱w bi kul ruac kɛ ŋa. Bi kuc ni mɛ part of it. God will take care kɛ jɛn self mɛ. Self ɛn ku attention du naŋ kɛ li̱w ko ti di a lat kɛ lät di kɛ self. But self mɛ wä li̱w wä guic ni Jesus. So go̱o̱r wä true love. Go̱o̱r wä banɛ cop gua̱n tëthin. Banɛ cop ko thilɛ cut. Ci kɔn riŋ naŋ kɔn a kä court. Kiɛ ku kɔn revenge ku kɔn ilɛl. Wä banɛ duer banɛ col kɛ duer. Ku Kuoth an cɛ lar a jɛn ni a jɛn ni nhɔk your enemies. Kä palɛ kui̱diɛn. Kä jɛn ni nhök in thuɔ̱k ni jɛn in nhök duŋ forgiveness. Kɛ merciful. Kɛ kuc tekɛ mercy. Kä ram ci mercy du cɛ deserve. So laŋ yɛ gaat Kuoth ɣöö Kuoth kɔn muc nhök in thuɔ̱k. Banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Nhök in raan pat ku camdu. Mi luc ku cuecdu. Sometime mi liɛŋ kɛ jɛ cɛ mi ci dee mɛ thuɔ̱k. But kɛ yiëë Kuɔth daa thuɔ̱k rɛydu. And kɛ jɛn walk ŋo̱r kɔn bi kɔn walk kɛ jɛ bi kɔn close kɛ jɛ. You are growing. Mi ti rɛy ŋäthä kä ci grow, then there is a problem. Dee te mi dɔŋ ci na understand wala mi dɔŋ mi ca lɛr kɛn dee gak, but mi kuɔ grow next year. Ba guic jɔk ba guic jɔk thilɛ luɔt. Been growing. So I hope bi Kuoth kɔn ma jɛ strength. Bi kɔn cieŋ rɛy nhöknɛ. Bi kɔn buɔm rɛy. Ɛn bi Kuoth kɔ puɔth kɛ riɛl tin banɛ pal. A jɛn Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny, Kuan Yecu Kritho Gua̱di̱n, lar jɛ thil lɔaac kɛ thaamɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy gɔɔydu Gua̱di̱n, ci nɛy ŋa̱c rɛy riɛniku. Ɣöö ji̱n Kuoth mi tekɛ compassion, ɣöö ji̱n Kuoth mi tekɛ mercy, kɛ ji̱n Kuoth mi nhɔk nɛy. Gua̱di̱n, ti̱i̱ni Kuoth nɛnɛ ruaacni ti̱ti̱ Gua̱di̱n kɛ wä rɛyda. Kä jaknɛ kɛ jɛ bi nɛy ciɛk rɛydu, kɛ bi nɛy wä kɛ wä nhiam. Gua̱di̱n, ci ruɔ̱n bia bak ŋun ɛ kɛ stage kɛl, ci nɛy ŋäc ɣöö mi ci nɛy kath kuany nhiam kiɛ ci nɛy kath kuany jɔk. Lɛp wäŋkä Gua̱di̱n, bi nɛy movement ɛn te rɛyda mɔ. Bi nɛy ŋa̱c ɣöö wä nɛy nhiam di kɛ ji̱ Gua̱di̱n. Luäŋ nɛy, lɛp wäŋkä nɛy ji̱ tɛɛr rɛ̈tda nɛy kɛ nhɔk Gua̱di̱n. Kä nɛy rɔ ci go̱o̱r ji̱ tɛɛr. Ku sometime bɛ lɔ ba kɔn go̱o̱r nɛy rɔ tɛ ji̱ tɛɛr. Gua̱di̱n, jaknɛ bi nɛy kɛ nhɔk, bi nɛy kɛ nyuɔthi. Luaŋdu bi te nɛy kɛ jɛn cäŋ däär ɛmɛ. Nɛy diaal ti wä ruaacni ti̱ti̱ wä kɛ wä liŋ Gua̱di̱n. Bikɛ puɔth jiɛnikiɛn. Luaŋdu kɛnɛ gɔɔydɔ bi thiec ji̱ ti diaal, ciötdu Gat kɛ Yio̱w Gua̱a̱r. Amen.